A masa in ah kong lak ding uh huih dik zia pen, huih dik theih nading a thupi mahmah i tuap nuai a om muscle maw, sagui, diaphragm a kici muscle a hat theih theih nadinga huih dik zia khat hi. Lupna tungah lukham nih ahih kei a leh thum tawh khamsa lum ding. Tua khit ciang i nak pana i gil zangsa huih dik ding in ah i kam pan damdama hu sangkhia ding maw. Hih dana i hihte i tuap pen a dunglam a kikaksak suak kik cianga huih a lut nading i tuap mun a khan kisuak hi. Hih huih dik zia pen i ngap zahzah ni khat nih vei pana thum vei, vial khat cianga dik 10 ta bawl leng hoih ding hi. A nihna kong lak ding uh pen i nak guh dunga huih dikna ong huh sagui muscle te thahat nading huih dik zia khat hi. I hih zawh leh tuto ding. I khut pek tegel pen i nak guh tungah nga ding, a langkhat tuak a maw. Tua khit ciang huih i dik kawma tua i nak guh i khut tawh nen suk ding. Tua khit ciang damdama huih dik khia ding. In ah tua pen nga vei ta bang maw, ni khat nih vei khawng nga vei ta bang hih leng hoih ding hi. Tua kong lak ding uh pen khut lam kawma huih dik zia hi in ah, i hih zawh leh tuto ding in ah, i nak pana huih i dik kawma i khut damdama lamto ding maw. Tua khit ciang i kam pana damdama hu sangkhia ding in ah, hu i sankhiat kawma i khut khesuk ding. In ah hih dana khut i laptoh cianga pen i tuap a phei lam a zai pheisak suak i ciang maw, i tuap a huih a lut zah a khan zong kisuak hi. Hih pen, hih huih dik zia pen ni khat nih vei pana thum vei, khat vei te vial 10 ta bang bawl ding hoih hi. I ngap kei leh zong i ngap zahzah bawl theih suak hi. A lina kong lak ding uh pen zato ah a kilimzat mahmah tuap hoih nading huih dik zia khat hi in ah, laidal khat maw, A4 size khat pen a tung lama zial ding. Tua laidal a lawng pen i kam tawh hu ding in ah, i kam pana i dik zawh zah huih tua tungtawna hum ding. Tua khit ciang i kam mah pana tua laidal zang lo a hu sangkhia ding. Hih pen ni khat nih vei pan thum vei, vial khat teh nga vei pana 10 vei ciang hih ding hanciam huai hi. I ngap kei leh zong i ngap zahzah bawl thei hi. Tun a ngana kong lak ding uh pen laidal khat i khut a tawi ding in ah, i khut in a bat tantan a, a gamla pen a koih ding maw. Tua khit ciang i nak tawh huih dik ding in ah, i kam pana damdama huih i sankhiat kawma tua laidal mut ding. In ah hih huih dik zia in pen i tuap sunga kikhol huih siang lote pusuak khesak hi ci. In ah hih huih dik zia pen ni khat a nih vei pana thum vei, vial khat teh nga vei ta bang hih zo leng hoih ding hi. Tun a gukna kong lak ding uh pen i tut kawmsa a huih i dik zawh zah deihtaka damdama i tuap a dim donga dik ding in ah, tua khit ciang ki-ip ding, second 5 sung. Tua khit ciang damdama second 5 sung mah a hu sangkhia ding. In ah hih dana huih i dik cianga pen i tuap sunga huih a kikholna ip neuneute maw, alveoli a kicite a hon nading, a kihon nadingin hong huh hi ci. In ah hih pen vial 5 bang hih ding in ah, a tawpna penpen ah i hu i sankhiat tanga deihtaka huhkhia ding. In ah a zenzen ah i khaksuah bang a om leh tissue tawh nul ding in ah, pai pah ding in ah, i khut zong sawp pah ding maw. In ah hih dan pen ni khat a nih vei pana thum vei, vial khat ciang nga vei ta bang hih zo leng hoih maw. In ah a hiang hih dan a huih dik zia pen tawmcik bel kigim thei pian, in ah i lungkhawng zong bel vai thei pian cih tua i theih khawh ding. Tun a tawpna kong lak ding uh pen hih tuap natna i neih cianga bang dana lum ding cih maw. In ah A thupi penpen tu laitak a kilimzat mahmah prone position a cih bok baksa lupna, lupzia pen tu laitaka hoih a kisa mahmah le hih tuamnatna dinga a kilimzat mahmah khat hi. Ina hih dana boksa i lup cianga pen lukham nih le thum ciang bang zat theih maw? I lu a ding khat, tua cianga i phei nuai-a i ngak ding khat, tua cianga i khepek i ngatna ding khat. Ina a zenzen a lukham a kicin kei a le zong i lukham i lu in a khap ding khat hi lel le zong kingah lele. Ina bang hang hih dana kilumsak hiam cih leh i tuap a tamzaw pen i nung lamah zai zaw maw, i tuap pen i nung lamah a zai zaw hi ina a tua lamah huih tam, a tam theithei a lut dinga i deihna hang. Tua hang hi ina hih dana i lup cianga pen minute 30 pana nai 2 ciang maw, ei i hih zawh tantan lum zo leng bel tua a hoih pen hi ci. Tua hi ciang a zenzen ana khup lup ding khawng a lem, boksa lup ding khawng a lem kei a le sik lup theih maw, sik lup theih. Ina a hih kei a le zong tutsa, kingam kawmsa lup theih. Ina a hih theih nak a le thal lup loh limlim ding pen hoih pen ding hi cin kigen hi. Ina dena i cih khup lupna pen hih lim tungtawn ina a hoihna kimu thei phadiak hi. Ina i thal lup cianga pen i tuap a neu zawkna lam maw, i mailam tenga pen huih tam lut lua thei. Ina a nunglam teng, i nungzang tenga i tuap mun tenga pen huih a lut ding zah a lut lo cih dan hi ina i tuap ah huih a kizelh ding zah a kizel zo lo maw. Ina i khup lup cianga pen i tuap a gol zawkna lam, i nunglam ah pen huih tam lut thei zaw. Tua bana i mailam tenga zong huih lut thei veve ahih manina huih tam kizel zo zaw hi cih hih lim tungtawn ina kimu thei phadiak hi. A hiang hih lima dana i khup lup cianga pen i mai in pen a nuai lam nga lo ding maw. Ina a pang lam, i vei lam, ahih kei leh i tak lam i lu ngasak ding. Tua pen i theihkhialh khak loh ding.